Kalau dia udah selesai baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore buat para sahabat dan saudara guru hebat yang kami cintai. Terima kasih di kesempatan sore hari ini kita akan memulai untuk membuka meeting room atau belajar bersama. Perlu rekan-rekan atau Bapak Ibu ketahui, jika kita ingin mengikuti proses pembelajaran ini, beberapa hal yang perlu kita perhati, diantaranya satu, kita jangan banyak bercanda, kita fokus kepada apa yang kita bahas, yang akan kita bahas, kemudian matikan audio visual yang lain seperti mungkin lagi nyetel TV ataupun nyetel radio. Jangan jangan terlalu dekat agar tidak tentunya riuh dan materi dapat kita resap dan kita dengar dengan sejelas mungkin. Bapak Ibu guru hebat yang saya hormati, untuk mempersingkat waktu, yang pada kesempatan ini sebagai moderator yaitu Ibu Sofiati MPD. Untuk memulai acara ini saya akan persilakan kepada Ibu Sofiati. Kepada Ibu Sofiati saya persilakan. Terima kasih pada host yaitu Pak Aliaman atas kesempatannya saya sebagai moderator. Baiklah, saya adalah Sobriati, saya bertugas di unit kerja SDN Babakan Turi. Pada kesempatan sore ini, saya sebagai moderator, sedikit saya ingin menyampaikan kurikulum vitae dari narasumber kita pada sore hari ini, yaitu Pak Haji Sabawi. Pak Haji Sabawi MPD, beliau merupakan seorang guru senior di Kecamatan Pulau Merak, Kota Cilegon, yang sekarang bertugas di unit kerja SDN Taman Sari 5 di Kecamatan Pulau Merak. Beliau merupakan salah satu pendidik yang sudah sangat banyak jam terbangnya dan prestasinya pun sangat luar biasa. Kebetulan saya dan Pak Sabawi pernah dalam satu pelatihan, yaitu pelatihan instruktur nasional waktu itu di Bogor selama 10 hari, dan kebetulan kami juga satu kelas bahkan satu kelompok, dan memang kompetensi beliau itu sangat luar biasa. Pada sore hari ini Pak Sabawi akan menyampaikan materi mengenai penetapan KKM. Nanti lebih jelasnya bagaimana KKM ditetapkan dan mekanisme langkah-langkahnya akan disampaikan dan dipaparkan oleh presenter kita, yaitu Pak Haji Sabawi. Kepada Pak Haji Sabawi, kami persilahkan untuk memaparkan materi pada sore hari ini. Silakan Pak Sabawi. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak guru hebat yang saya hormati dan yang dibanggakan, pada sore hari ini kami akan mencoba bagaimana menetapkan suatu KKM, dan hal ini merupakan hal yang biasa yang dilakukan oleh Bapak dan Ibu guru. Kami di sini tidak memberikan materi, hanya sifatnya merefresh, mengingat kembali pengetahuan yang selama ini sudah dimiliki. Apa yang akan disampaikan sebetulnya sudah sering dilakukan oleh Bapak dan Ibu. Namun tidak ada salahnya kalau kita review, refresh kembali ingatan-ingatan kita akan kembali kita laksanakan apa dari yang hormati dan yang saya
dibanggakan. Untuk menentukan suatu keberhasilan kenaikan kelas ini tergantung KKM yang ditetapkan oleh seorang guru, oleh seorang pendidik. Jadi dalam hal ini, apakah kita tuntas di dalam mengajar, apakah anak ini bisa naik kelas atau tidak, ini tergantung KKM yang kita tetapkan. Nah, KKM yang kita tentukan ini berdampak kepada nanti ada tindak lanjut, pembiayaan, bimbingan, dan lain sebagainya. Ini tergantung KKM yang kita tentukan. Apabila anak memperoleh nilai di bawah KKM, berarti kita seorang guru harus mengadakan dalam kegiatan sehari-hari. Baik Bapak dan Ibu yang saya banggakan, saya akan mencoba bagaimana menetapkan KKM, kriteria ketuntasan minimal. Nah, Bapak dan Ibu guru yang saya hormati, dalam penetapan KKM ini ada rambu-rambu. Pertama, KKM ditetapkan pada awal tahun. Kemudian KKM ditetapkan oleh sekolah. Nilai KKM dinyatakan bisa dalam bentuk bilangan bulat dengan rentang 0 sampai 100. Kita juga menggunakan nilai 1/3 nanti bisa dikonversi ke nilai ratusan. Nilai ketuntasan belajar maksimal adalah 100. Sekolah dapat menetapkan di bawah nilai ketuntasan belajar maksimal. Nilai KKM harus dicantumkan di dalam LHBS. Nah, bagaimana mekanisme langkah-langkahnya? Pertama, kita dulu KKM per indikator. Kemudian kita KKM per kompetensi dasar. Kemudian tema dan tema. Sekarang adalah tema dengan waktu kita pasti menggunakan KKM. Kalau KKM pertama kita tetap KKM indikator, kemudian KKM dasar, kemudian KKM SK, kemudian KKM mata pelajaran. Kriteria penetapan KKM. Di dalam KKM itu ada yang harus ditetapkan. Pertama adalah tingkat kesulitan dan kemampuan pelajaran. Kita analisis, kemudian cek siswa. Nah, bagaimana cara kriteria menjadi nilai? Karena tadi kan ada kita menggunakan nilai tentang ratusan, bisa kita menggunakan nilai satuan 1, 2, 3. Bagaimana menafsirkan yang menjadi nilai? Dengan memberikan poin pada setiap kriteria yang ditetapkan. Kompleksitas tinggi bisa kita kasih skor 1, sedangkan sedang 2, rendah. Dukung tinggi nilai 3, sedang 2, rendah 1. Intek kalau tinggi nilai 3, sedang 2, rendah 1. Nah, dari ketiga unsur kompleksitas daya dukung dan intek itu kemudian kita jumlahkan, kita bagi 9 dikali 100. Kenapa kita kali 9? Karena nilai maksimalnya adalah 3. Nah, dengan menggunakan kriteria kompleksitas tinggi misalkan 50 sampai 64, sedang 65 sampai 80, rendah 81 sampai 100. Nilai dukung dikatakan tinggi tentang nilai 81 sedang 65 sampai 80, rendah 50 sampai 64. Dan untuk intek tinggi 81 sampai 100, sedang 65 sampai 80, rendah 50 sampai 64.
Jika indikator memiliki kriteria kompleksitas sedang, daya dukung dan indeks sedang, nilainya adalah rata-rata nilai dari kebijakan. Dalam menentukan rentang nilai dan menentukan nilai dari setiap partikel perlu kesepakatan dalam forum guru sekolah. Nah, dengan memberikan pertimbangan proporsional adjustment pada setiap kriteria untuk menetapkan nilai kompleksitas tinggi, sedang, rendah, dukung, tinggi, sedang, rendah, sedang, rendah. Contoh, jika indikator memiliki kriteria kompleksitas rendah, daya tinggi dan indeks siswa sedang, maka dapat dikatakan hanya satu komponen yang mempengaruhi mencapai kebutuhan maksimal 1%, yaitu indeks sedang. Jadi guru dapat mengurangi nilai menjadi antara 90 sampai 80. Tingkat kompleksitas. Ini tingkat kesulitan dan kerumitan dari setiap AD yang harus dicapai oleh siswa. Tingkat kompleksitas tinggi bila dalam pelaksanaannya menuntut memahami kompetensi yang harus dicapai siswa, kreativitas, inovatif dalam melaksanakan pembelajaran. Waktu cukup lama karena perlu pengulangan, penalaran, dan siswa yang tinggi. Kemudian kemampuan sumber daya pendukung, jadi ketersediaan tenaga. Ketersediaan tenaga ini misalkan sekarang minimal seorang bagaimana kalau guru membutuhkan, itu juga masuk kemampuan sumber daya pendukung. Sarana dan prasarana. Apakah sarana dan prasarana di sekolah tersebut memadai? Fasilitas yang dibutuhkan anak memadai? Kemudian pendidikan yang sangat dibutuhkan, misalnya BOS, PUP, bagaimana manajemen di sekolah tersebut, bagaimana kemudian stakeholder terhadap sekolah tersebut, apakah masyarakat di sekitar tersebut mendukung terhadap program-program tersebut, apakah wali murid terhadap program-program tersebut. Ini termasuk dalam kemampuan sumber daya dukung. Intek, tingkat kemampuan rata-rata siswa. Misalkan KKM kelas 4, 5, dan 6 didasarkan pada pencapaian KKM kelas siswa pada semester atau kelas sebelumnya. Nah, ini tabel kriteria kepenguatan minimal. Mungkin kalau saya pikirkan juga ini terlalu banyak. Materi saya loncat-loncat saja. Bisa lihat di slide, atau kalau nanti membutuhkan, kalau nanti ibu bapak ibu membutuhkan, bisa saya kirim lewat email atau WA. Tujuan analisis. Mengetahui tingkat pencapaian PTM yang telah ditetapkan. Kenapa sih kita perlu menganalisis dari masing-masing atau karena manfaat dari analisis ini adalah sebagai dasar untuk menetapkan KKM pada tahun berikutnya. Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, yang saya banggakan, itu barangkali yang dapat saya sampaikan. Barangkali ada hal-hal yang ditanyakan atau yang belum jelas, kita bahas bersama, karena memang di sini saya hanya mereview, merefresh pengetahuan yang tidak pernah diperoleh. Saya yakin Bapak profesional menguasai saya katakan tadi, karena memang ini adalah hari-hari. Setiap tahun Bapak KKM, apa yang saya katakan di KKM ini sangat
kita butuhkan ketuntasan di dalam proses belajar. Saja barangkali untuk selanjutnya kepada moderator untuk berdiskusi bersama, belajar bersama. Jika nanti kami jawab dan pada moderator Yaman, maaf salah tadi Pak Yaman. Moderator Ibu Febriati, waktu dan tempat kami sediakan untuk memimpin konferensi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Pak Haji Sabawi yang telah memaparkan materi pada sore hari ini, yaitu mengenai ketetapan keputusan minimal. Yang seperti yang sudah kita ketahui, seperti yang sudah kita ketahui ya, KKM ini saya yakinlah semua tenaga pendidik sudah sangat ibaratnya apa ya, ahli dan pakarnya untuk menentukan target KKM. Tapi nggak kita sore hari ini kita merefresh seperti yang tadi disampaikan oleh presenter, bahwa refresh itu ya pasti banyak manfaatnya. Ya, di sisi lain memang KKM ini karena seperti kita ketahui kurikulum itu kan berubah-ubah, dan untuk variabel dari penentuan KKM itu sendiri juga berubah, kompleksitasnya pun berubah, apalagi untuk KD-nya, istilah-istilah KD berubah, kemudian SK berubah jadi KI dan lain sebagainya. Yang tadi sudah dipaparkan oleh moderator itu adalah penyesuaian dari KKM yang lama sekarang diterapkan di kurikulum 13 yang sudah kita laksanakan pada tahun ini. Baiklah, manfaat dari KKM itu sendiri yaitu untuk mengetahui tingkat ketercapaian KKM yang telah ditetapkan. Itu adalah analisis KKM dan bisa dijadikan dasar untuk menetapkan KKM pada tahun berikutnya. Baiklah, itu sedikit review dari penjelasan presenter. Mungkin ada Bapak atau Ibu yang masih tanya-tanya dan ada hal yang ingin ditanyakan, silakan disampaikan. Nanti Pak Sabawi sebagai presenter akan berusaha menjelaskannya. Dipersilakan pada audiens atau partisipan yang ingin bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bu Badia, silakan Bu Badia. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Bu Badia. Bapak Sabawi sebagai materi, saya akan menanyakan tadi tujuan manfaat analisis. Bagaimana cara atau langkah guru untuk menganalisis apabila dari salah satu mata pelajaran bahasa Indonesia untuk mencapai ketuntasan atau KKM ini dalam hal tadi kompleksitas ya, kerumitannya, khusus untuk di kelas 1, terutama bagi anak-anak yang kesulitan membaca. Nah, itu bagaimana menentukan KKM-nya supaya tidak terlalu rumit untuk guru dalam menentukan KKM ke arah penentuan kompleksitas tersebut. Terima kasih. Ya, itu adalah pertanyaan dari Bu Badriah. Di sini untuk Pak Sabawi mungkin hal yang ingin ditanyakan Bu Badriah adalah kompleksitas dari pelajaran bahasa Indonesia khususnya untuk kelas 1. Ya, untuk kelas 1. Dalam hal ini yaitu
membaca bagaimana cara menganalisisnya gitu ya, untuk agar mencapai KKM yang sudah ditetapkan. Silakan kepada Pak Haji Sabawi sebagai presenter untuk menjawab pertanyaan dari Bu Badriah. Baik, Bapak Ibu sekalian, pertanyaan yang luar biasa dari Ibu Badriah, dan terima kasih kepada Ibu Moderator yang telah memimpin jalannya konferensi ini. Kami akan coba menjawab. Sebetulnya KKM ini tidak berlaku untuk bahasa Indonesia, untuk semua, baik bahasa Indonesia. Karena dulu tema ya, tema 1, tema 2, tema 3. Kayak memang di dalam tema itu kan ada beberapa pelajaran ya. Tema bisa jadi hari ini bahasa Indonesia dan IPA dan IPS. Pembelajaran berikutnya pada matematika, bukan matematika, IPA dan bahasa Indonesia misalkan. Pada intinya sama sebetulnya. Begini, memang betul. Yang salah kok kalau tinggi di kompleksitasnya, kok kalau tinggi nilainya 1, kan? Sedangkan di daya dukung kalau tinggi itu nilainya 3. Di intek kalau tinggi itu nilainya 3 gitu kan. Nah, memang kebanyakan dari Bapak terkadang ini terkecoh. Kok Pak kalau tinggi 1, harusnya kalau tinggi kan 3 gitu kan logikanya. Ini kadang sering terbalik dalam menyusun KKM ini. Sedangkan di daya dukung kalau tinggi, di intek kalau tinggi itu, tapi kenapa di kompleksitas? Kompleksitas ini tingkat kerumitan. Kalau dianggap Ibu sebagai guru, indikator ini rumit ya. Nah, kalau rumit berarti nilainya 1. Gitu. Kalau dianggap itu saja identitas. Jadi dari mana itu tahu? Ibu sebagai guru kan menganalisis per indikator, per kaki, per indikator, per tema. Ini rumit sekali ini. Menurut saya seorang guru aja rumit. 1 ya. Daya dukungnya tinggi. Kenapa dikatakan tinggi? Dikatakan tinggi misalkan. Dikatakan tinggi misalkan sarana tenaga pengajar, sasaran mendukung, bosnya juga sekolahnya, stakeholdernya mendukung, masyarakat itu termasuk tinggi, maka nilai 3 kalau menggunakan jadi kita menggunakan nilai 1, kita menggunakan puluhan. Kalau menggunakan nilai puluhan itu 65 setelah 80. Nampak. Pak, apakah nanti menggunakan dan puluhan berbeda? Tidak. Kalau dibagi nanti hasilnya akan sama. Kalau menggunakan puluhan nanti kan dibagi 100. Tapi kalau menggunakan satuan nanti kan 9. Kenapa dibagi 9? Karena nilai maksudnya. Contoh ibu katakan tadi. Indonesia ini rumit. Berarti kita nilai 1 Bu ya. Ya. Jadi kan daya dukungnya nilai 3. Inteknya termasuk nilai sebelumnya bagus. Misalnya kita nilai 3, berarti ditambah 3, 4, ditambah 3, 7. 7 dibagi 9. Bapak ditunggu. Dan berapa tuh? 7 dibagi 9 0,7.
0,7. 0,7. Kalau dikali 100, 0,77 berarti 77. 77. 7. Nah, 77 itu berarti termasuk Sedang. sedang. Termasuk sedang karena rentangnya 65 sampai 80. 80. Artinya, silakan mana yang dianggap mudah. Kalau dianggap mudah menggunakan hanya ukuran, kalau menggunakan satuan atau satuan, cuman kelemahannya kalau menggunakan satuan selalu. Nah, tetapi kalau menggunakan ukuran, kita 5 sampai 80. 8 itu ya variasi. Tapi kalau saya sih secara pribadi lebih menggunakan lebih enak. Kenapa? Lebih mudah menghitungnya. Nah, nanti kalau ketahuan sedang rendah, terakhir kita jumlah termasuk KKM-nya sedang rendah apa? Atau misalkan begini tadi KKM-nya 65. Berarti kalau anak dapat nilai 60 ya dalam proses pembelajaran, anak tersebut harus mendapatkan bimbingan oleh guru tersebut, dibimbing agar nilai dia dari 60 dalam sehari. Kalau dalam yang kita buat 65 misalkan, kemudian anak ini nilainya 50, berarti anak tersebut tidak naik, tidak tuntas belajarnya, gitu tuh. Tetap belajarnya tidak tuntas, makanya KKM ini sebetulnya sangat baik. Mengapa? SDA dengan SDB dengan SDC akan berbeda KKM-nya. Jadi naik atau tidak itu tergantung kondisi masing-masing. Sebetulnya penentuan KKM ini sangat bagus dan sangat baik di dalam sekolah. Kenapa? Dia buat kalau KKM-nya 4, kemudian anak dapat 5, termasuk tuntas belajarnya. Kadang guru ini ego. Kenapa ego? Kalau KKM-nya kecil, 5, sekolah tersebut jelek, ini kadang dipaksakan. Padahal ada kriterianya, kompleksitasnya mendukung, tidak daya dukungnya, inteknya. Begitu kan? Kadang daya dukungnya juga kurang, sarana prasarana tidak ada, ini tidak ada, ini tidak ada. Daya dukung dibuat tinggi. Akhirnya apa? Ya begitulah. Jadi sebetulnya KKM ini sangat bagus sekali. Cuma karena apa adanya. Ya kalau memang rendah ya rendah, supaya anak kita juga tidak dirugikan. Supaya reliable. Ya, jadi antara di kota dan dimanapun hasil itu tergantung kondisi tadi, tidak dipaksakan. Tapi begini Pak, Nah, barangkali itu. Begini Pak, satu lagi. Kadang-kala kita kan sudah diatur dengan sekolah ya. Otomatis sekolah itu menentukan KKM sehubungan kaitannya dengan sarana prasarana, terus kemampuan di wilayah sekolah kita tersebut. Pada dasarnya akhirnya guru-guru mengekor pada sekolah tersebut. Itu gimana? Nah, sekarang kan kita berbicara begini Bu ya, kita bicara ini artinya sesuai dengan keilmuan yang ada. Dengan keilmuan yang ada, kalau tadi sekolah tersebut sudah menentukan, sebetulnya
Jadi tidak bisa. Memang terkadang kalau KKM kita 5 misalkan, Bu, SD itu berapa KKM-nya 5? SD itu berapa 7? Dengan KKM 7 itu dianggap sekolah dia itu wah hebat, kualitasnya bagus. Padahal ya tidak apa-apa kalau memang tadi itu kompleksitasnya, daya dukungnya, inteknya itu dianalisisnya nggak apa-apa. Cuman kalau tiba-tiba menentukan 70 itu dari mana BIM salah BIM, ya nanti yang rugi adalah peserta didik. Peserta didik yang dirugikan, tetapi di mata masyarakat, di mata umum sekolah itu bagus. Begitu, kurang lebihnya seperti itu. Terima kasih. Terima kasih Pak. Demikian pemaparan dari Pak. Kalau tadi ada 11 KKN kelas, ada KKN kelas. Nah, dari sini masih banyak yang sifat zero karena sebenarnya yang kita tentukan itu KKN sekolah atau KKN kelas. Nah, kalau KKN sekolah artinya satu sekolah seragam, ya. Nah, itu cara mengambilnya dari mana khususnya gitu untuk KKN sekolah. Atas penjelasannya saya ucapkan terima kasih. Ya, Pak Leman, terima kasih atas pertanyaannya. Jadi Pak Leman menanyakan Rumus ngambil dari KKN sekolah. Dari untuk menentukan KKN sekolah dan menentukan KKN sekolah, di mana perbedaannya dan bagaimana cara menentukannya, itu dia Pak Ali ya? Iya betul. Ya. Pak kan mungkin Pak Haji Sabawi sebagai presiden bisa menjelaskan tahapan mana dulu yang harus dilakukan. Sebenarnya tadi hampir sama dengan Bu bagian ya berkaitan dengan KKN. Makanya ini tidak usah lagi. Jadi harus menentukan KKN kelas dulu baru itu
dapat kita tetapkan KKM sekolah dari KKM kelas yang sudah digunakan. Tapi untuk hal bagaimana cara menentukannya, silakan ada Pak Sopolus silakan Pak Sopolus. Baik, terima kasih kepada Bapak Al-Yaman. Kami coba menjelaskan. Jadi pertama memang masing-masing guru kelas menganalisis dan menentukan KKM-nya. Tadi secara analisis per KD-nya, per indikatornya, kompleksitasnya, daya dukungnya, intake-nya. Kemudian misalkan contoh, Bahasa Indonesia kelas 1, kita pakai satuan apa puluhan ya, misalkan puluhan ya biar mudah ya. Misalkan kelas 1 50 Bahasa Indonesia, kelas 5 65 misalkan. Kelas 2 65, kelas 3 misalkan 70, kelas 3 guru kelas 3 misalkan 75 dan seterusnya. Nah, kebanyakan orang itu dijumlahkan, ditambahkan, lalu dibagi 6. Dulu saya juga berpengetahuan seperti itu. Ternyata tidak. Bahasa Indonesia kelas 1 tadi. Ya kan, kelas 1 50, sedangkan kelas 2 65. Berarti sekolah tersebut untuk bahasa Indonesia adalah KKM-nya 50, bukan dibagi 6 seperti itu Pak Liaman, ya. Itu mungkin ya. Nah, kebanyakan saya juga dulu pengetahuan saya itu dari guru kelas 1, KKM guru kelas 1, KKM guru kelas 2, kelas 3 ditambahkan lalu dibagi 6. Kenapa dibagi 6? Karena ada 6 kelas. Padahal adalah yang terendah. Kenapa yang terendah? Karena nanti kan untuk menentukan ketuntasan itu kan supaya anak misalkan di atas rata-rata, ya kan, misalnya 50, berarti kalau 60 ya berarti anak tersebut bisa naik kelas. Itu kalau yang berhubungan dengan KKM sekolah loh. Begitu. Kalau dengan berhubungan dengan KKM kelas, KKM-nya 50, kemudian anak dapat nilai 40. Berarti anak tersebut harus mendapatkan bimbingan dari guru kelas tersebut. Begitu. Jadi memang KKM sekolah itu masing-masing guru harus membuat. Lalu ya makanya harus kumpul pada tahun ajaran baru itu, kumpul bersama, duduk bersama antara kepala sekolah, dewan guru. Oh, untuk bahasa Indonesia sekian Pak. Untuk memang kita ini di dalam pembelajarannya adalah tematik, begitu Pak ya. Tetapi di dalam tematik itu sendiri di rapotnya adalah bidang studi, kurang lebih seperti itu kan? Ya. Nah, kalau mau bahasa ini per bidang studi ya berarti KKM per bidang studi begitu. Karena memang di dalam tema itu ada beberapa mata pelajaran kan di dalam satu tema itu. Jangankan di dalam satu tema, di dalam satu pembelajaran hari ini misalkan matematik, bukan matematik, bahasa Indonesia dan IPS, ada SPDP. Nanti pembelajaran 2 gitu kan, beda dengan waktu kita KTSP. Jadi di dalam pembelajarannya adalah tematik, tetapi di dalam analisis nilai dan di rapot bidang studi, begitu kan Bapak? Di rapot bukan tematik kan, tetap bidang studi atau mata pelajaran. Nah, begitu kondisi, seperti itulah kondisi yang ada memang seperti itu. Jadi intinya duduk bareng guru kelas 1, 2, 3, 4, 5, 6, kepala sekolah, yuk mari kita sama-sama tentukan. Apa yang dikatakan tadi Bu Badria, jujuk-jujuk 70 Pak. Iya, memang di mata masyarakat itu termasuk bagus KKM-nya 70-80, berarti anak harus nilai dapat 90-100. Tetapi kan kasihan anak. Apalagi kata Ibu moderator tadi, dari KKM sekolah baru KKM kelas, itu namanya menekan guru. Guru dipaksa harus nilai sekian, kasihan. Ya kan? Kalau KKM sekolah dulu ditentukan, baru menentukan KKM kelas. Kasihan guru dipaksa. Padahal sudah jelas kriterianya adalah bagaimana kompleksitasnya, bagaimana daya dukungnya, bagaimana intake-nya. Intake ini berkaitan dengan nilai sebelumnya Pak. Kalau kelas 2 lihat waktu kelas 1.
Nah, kalau dia kelas 1 mungkin ada dari TK dan pendukung lainnya gitu ya. Kalau kelas 1 kan mungkin harus lihat sebelumnya gitu kan. Nah, kali seperti itu. Ya silakan Pak. Saya malah mendapatkan informasi dari rekan saya. Saya juga seperti itu. Contoh Pak, bukan dari kelas 1, dari sekolah besar kelas 1, 2, 3, 4, 5, 6 mana yang terkecil itulah yang dipakai. Begitu. Nah, kenapa saya mendapat informasi yang kelas 1 misalnya yang kecil yang tadi saya katakan tadi, saya kan tadi sampaikan. Saya juga sama. Seperti itu, kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4, kelas 5, KKM kelas 1 ditambah KKM kelas 2, ditambah KKM kelas 3, lalu dibagi 6. Kenapa bagi 6? Karena ada 6 kelas. Sama seperti menghitung KKM kelas, ya kan? Misalkan tinggi 3. 3 ditambah 3, sedang 2, 3 ditambah 3 ditambah 2 dibagi 9. Ini kalau kalau per kompleksitas daya dukung dan intek. Nah, dulu saya juga berpikiran seperti itu. Ternyata yang kita pilih untuk sekolah adalah yang paling rendah. Nah, itu sepengetahuan saya. Tapi barangkali ada yang berpendapat lain, punya pengetahuan lain, mungkin kita bisa sharingkan kembali. Tentunya kalau penjelasan kami ini kurang tepat, ya kita bisa diskusi bareng atau bagaimanalah, atau kita cari referensi yang lain, begitu bisa kita bicarakan. Tapi kurang lebihnya seperti itu. Saya juga sama dulu begitu Pak. Dibagi 6. Kenapa dibagi 6? Ya karena jumlah kelasnya adalah 6 begitu. Tetapi kalau ketika nanti KKM-nya tinggi, ya ujung-ujungnya adalah kasihan kepada wali murid kita seperti itu. Bukan wali murid, kasihan kepada peserta didik kita. Artinya mau nggak mau dia harus melampaui KKM tersebut. Kalau tidak, ya dia tidak naik kelas. Begitu. Kalau tidak, ya dia tidak naik kelas. Itulah konsekuensi daripada KKM tinggi. Kurang lebih seperti itu. Kami kembalikan kepada saudara moderator. Terima kasih. Demikian Pak pemaparan dari presenter untuk penjelasan pertanyaan dari Pak. Gimana Pak? Jelas ya. Terima kasih Pak Isabel sebagai presenter atas jawaban yang sudah diberikan. Selanjutnya silakan kepada Pak Abisabau untuk menyimpulkan materi yang disampaikan pada sore hari ini. Pada Pak Abisabau, silakan. Baik Bapak Ibu hebat yang kami banggakan, kami coba untuk menyimpulkan bagaimana kita tadi menentukan KKM. Jadi memang ini pekerjaan berat karena harus menganalisis per KD, per indikator, per materi pelajaran begitu kan. Tetapi memang itulah pekerjaan kita. Kita tidak boleh juga menentukan KKM sekolah sekian 70, 80 dengan harapan kalau KKM-nya tinggi, sekolah tersebut dianggap sekolah bagus, sekolah favorit. Tetapi tidak didasarkan pada ketentuan yang ada. Apa ketentuan yang ada tadi seperti saya sampaikan tadi, bagaimana kompleksitasnya, bagaimana daya dukungnya, bagaimana inteknya. Setelah kita hitung, kemudian guru kelas menentukan nih sudah, kalau masing-masing kelas sudah menentukan KKM-nya, mari kita duduk bersama dengan keluarga besar atau dewan guru dan kepala sekolah. Kemudian di situ mungkin akan dibimbing oleh kepala sekolah. Jadi kita menentukan KKM itu melalui sebuah proses yang panjang dengan keilmuan yang ada. Barangkali itu Ibu Moderator, semoga apa yang kami sampaikan ini dapat bermanfaat. Kalau ada kekurangan dan kesalahan, ya mudah-mudahan kita bisa perbaiki, kita belajar bersama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa hari ini materi yang disampaikan oleh presenter kita yaitu Pak Isabel. Mudah-mudahan apa yang sudah di-share
Itu semuanya merefresh ingatan kita dan kita kembali bisa menentukan atau menetapkan KKN itu dengan ketentuan yang ada, sehingga kita akan ya, terima kasih pada Pak Haji Sabawi sebagai presenter sore hari ini yang sudah memaparkan dengan begitu jelasnya mengenai penetapan KKM. Ya, mudah-mudahan pada sore hari ini bisa merefresh kita dan kita bisa menentukan KKM itu sesuai dengan ketentuan yang ada. Di mana untuk menetapkan KKM kelas itu harus mempertimbangkan segala komponen atau variabel yang berada di kelas, baik daya dukung, kompleksitas maupun kemampuan siswa itu sendiri. Dan itu akan menghasilkan atau kita dapat menetapkan KKM yang benar-benar sesuai dengan kondisi kita. Jadi itu akan tidak memberatkan guru itu sendiri ataupun siswa, ya di sini yang menjalankannya untuk mencapai target KKM yang ditetapkan. Itu sedikit kesimpulan dari saya. Semoga apa yang kita bahas pada sore hari ini sangat bermanfaat, bisa bermanfaat untuk kita semua. Selanjutnya saya serahkan kembali, saya sebagai moderator menyerahkan kembali kepada host yaitu Pak Aliaman. Demikian, kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi meeting room yang baru saja kita selesaikan, dan tentunya harapan kita dengan kegiatan ini sangat menambah wawasan kita agar kita bisa diterapkan untuk di sekolah kita maupun dalam kegiatan kita sebagai pengajar atau pendidik putra-putri bangsa ini. Bapak Ibu Dewan Guru yang hebat yang saya hormati, selesai sudah rangkaian acara diskusi atau meeting room ini. Akhir kata dari saya pribadi tentunya saya mohon maaf jika ada penyampaian ataupun pemanduan dari rekan-rekan kami juga. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.